Sombra, una sombra, así lo llamaban todos. No era solo un nombre, era una descripción perfecta de su existencia. Era un gato callejero elegante y negro como la noche. Su pelaje era tan oscuro que parecía absorber la luz, convirtiéndose en una parte inseparable de la noche misma. Sus ojos color esmeralda tenían una profundidad que rara vez se veía. Eran como dos joyas brillando en la oscuridad, capaces de hipnotizar a cualquiera que se atreviera a mirarlos. Durante el día era solo una sombra, inadvertido. Se movía con una gracia silenciosa, casi invisible para el ojo humano. Se deslizaba por los jardines. Buscaban sobras, pero no solo buscaba comida, también buscaba historias, secretos escondidos en los rincones oscuros de la ciudad. La gente lo veía, pero en realidad no lo veía. Para ellos era solo una parte más del paisaje urbano, una figura fugaz en su visión periférica. Era invisible para sus ajetreadas vidas. Pero Sombra no necesitaba ser visto. Su mundo era el de la noche, donde cada sombra contaba una historia, pero cuando se ponía el sol, todo cambiaba. La ciudad se transformaba y con ella Sombra también. Sombra ya no era un callejero más. En la oscuridad se convertía en algo más, algo poderoso y misterioso. Él era el protector, el guardián. Desde los tejados vigilaba su dominio, asegurándose de que todo estuviera en orden. La noche era su dominio. Cada calle, cada rincón le pertenecía. Los otros animales lo sabían, sentían su presencia. Sabían que mientras Sombra estuviera cerca, estaban a salvo. Él era seguridad en la oscuridad, un guardián silencioso, siempre presente, siempre vigilante. En la noche, Sombra era más que un gato, era una leyenda viviente. Mientras el crepúsculo pintaba el cielo, Sombra despertó. Sus músculos se estiraron, tensos y poderosos. Ya no era un callejero más, era el guardián de la noche, el protector de la noche. Un gruñido bajo resonó en su pecho. Era una advertencia para las criaturas de la oscuridad. Esta noche estaría listo. Podía sentirlos acechando. Las sombras nocturnas. Eran criaturas de oscuridad que se alimentaban de los débiles. Pero Sombra estaría allí. Protegería a los suyos. Era su guardián. Una noche, un pequeño sonido de gimoteo llegó a los oídos de Sombra. La noche estaba en silencio, solo interrumpida por el susurro del viento y el lejano murmullo de la ciudad. Pero este sonido era diferente, un lamento suave y desesperado. Era Remy, un conejo joven y tímido. Estaba escondido, temblando. Sus grandes ojos reflejaban el miedo mientras se acurrucaba en un rincón oscuro, tratando de hacerse invisible. Remy había estado explorando, pero ahora se encontraba atrapado en un lugar desconocido y aterrador. Una sombra nocturna, una criatura de humo y sombra, se acercaba sigilosamente. Sus movimientos eran fluidos y casi imperceptibles, como si fuera parte de la misma oscuridad. La criatura se deslizó por el callejón, sus ojos brillando con una luz siniestra. Sombra sabía que tenía que actuar rápido. Desde su posición elevada observaba cada movimiento de la criatura. Sus músculos estaban tensos, listos para saltar en cualquier momento. No podía permitir que la sombra nocturna alcanzara a Remy. Saltó de las sombras una mancha negra. Con una agilidad impresionante, Sombra se lanzó hacia la criatura, sus garras extendidas y sus ojos fijos en su objetivo. El aire se llenó de tensión mientras se acercaba a su presa. Su silbido atravesó la noche, feroz y aterrador. El sonido resonó en las paredes del callejón, haciendo eco en la oscuridad. Era un aviso, una declaración de que Sombra estaba allí para proteger. La sombra nocturna se giró, sorprendida. Sombra no lo dudó. Aprovechó el momento de confusión para atacar con toda su fuerza. La criatura, aunque poderosa, no estaba preparada para la ferocidad de Sombra. Atacó con furia, ahuyentando a la criatura. Remy estaba a salvo. La batalla fue breve pero intensa y al final, la sombra nocturna se desvaneció en la oscuridad, derrotada. Remy, aún temblando, miró a su salvador con gratitud. Sombra había enfrentado la oscuridad y había ganado. Era un verdadero guardián. Con un último vistazo a Remy, Sombra se desvaneció en la noche, listo para proteger una vez más. La ciudad dormía tranquila, sabiendo que su guardián estaba siempre vigilante. Un nuevo peligro llegó al vecindario: Garra. Era un gato callejero lleno de cicatrices, cruel. Sus ojos ardían con un fuego malévolo. Garra lideraba una pandilla de gatos callejeros, brutales y despiadados. Aterrorizaban a los demás animales tomando lo que querían.
Incluso se atrevieron a desafiar la autoridad de Sombra. Garra deseaba el control, anhelaba el poder de la noche. Quería ser el gobernante de las sombras, pero Sombra nunca lo permitiría. Protegería su vecindario, incluso si eso significaba enfrentarse solo a Garra y su pandilla. Sombra sabía que no podía luchar solo contra Garra, necesitaba ayuda. Convocó una reunión reuniendo a los animales en el parque. Perros, gatos, incluso los tímidos conejos y ardillas acudieron. Escucharon mientras Sombra hablaba. Su voz era baja, urgente. Les habló de la amenaza, habló de la necesidad de mantenerse unidos. Debemos luchar, los instó, por nuestros hogares, por nuestras vidas. Los animales sintieron su determinación, acordaron unirse a él, se enfrentarían a Garra y su pandilla juntos, protegerían su hogar. El aire crepitaba de expectación. Los animales entrenaron, practicaban la lucha, aprendiendo a trabajar juntos. Las ardillas reunieron bellotas, usándolas como proyectiles. Los perros afilaron sus dientes y garras. Incluso los conejos aprendieron a usar su velocidad y agilidad a su favor. Sombra supervisó todo, sus ojos color esmeralda atentos. Les enseñó sobre estrategia, sobre cómo usar sus fortalezas. Estaban listos, lucharían con valentía, lucharían con unidad, lucharían por su derecho a vivir en paz. La noche de la batalla final llegó fría y despejada. La luna estaba escondida tras un velo de nubes. Las sombras se extendían, largas y amenazantes. Garra y su pandilla se acercaron al parque. Sus ojos brillaban con malicia. El aire crepitaba de tensión. La batalla final estaba a punto de comenzar. Protegería su hogar, a sus amigos. Estaba listo para afrontar cualquier cosa. Era Sombra, el guardián de la noche. Sombra se paró al frente, un faro de desafío contra la oscuridad que se acercaba. La batalla se desató. Los colmillos brillaron, las garras rasgaron, el pelaje voló. El aire se llenó de gruñidos, silbidos y sonidos de lucha. Gruñe y silba. Sombra luchó con la furia de una pantera acorralada. Estaba en todas partes a la vez, defendiendo, atacando, inspirando. La pandilla de Garra era más grande, pero los otros animales se defendieron con la valentía de la desesperación. No serían intimidados, no entregarían su hogar, lucharían por su libertad. Garra se abalanzó sobre Sombra, sus ojos ardían de odio. La tensión en el aire era palpable, cada movimiento calculado, cada respiración pesada. Gruñe. Sombra lo esquivó con agilidad felina, contraatacando con un golpe que hizo tambalear a Garra. El sonido del impacto resonó en la oscuridad, pero Garra era más grande, más fuerte. Golpeó a Sombra con una fuerza brutal, tirándolo al suelo con un estruendo. La batalla parecía perdida. Gruñe amenazadoramente. Sombra luchó por levantarse, pero Garra lo inmovilizó, con las garras descubiertas, listo para asestar el golpe final. La desesperación se reflejaba en los ojos de Sombra. De repente, Remy se lanzó hacia adelante con una valentía inesperada. Saltó sobre la espalda de Garra distrayéndolo. Fue un acto heroico e imprudente, un sacrificio necesario. Remy sabía que no tenía muchas posibilidades, pero no podía quedarse de brazos cruzados. Chila. Garra arrojó a Remy a un lado con un rugido de furia, pero eso le dio a Sombra la oportunidad que necesitaba. Con un esfuerzo supremo, se puso de pie y se abalanzó sobre Garra. La batalla por la noche continuaba, cada golpe, cada movimiento, una danza mortal bajo la luz de la luna. La ciudad observaba en silencio, como si el destino mismo estuviera en juego. Sombra y Garra, dos fuerzas opuestas, luchaban no solo por sus vidas, sino por algo mucho más grande, la esperanza de un nuevo amanecer, la promesa de un futuro mejor. Y en ese oscuro callejón, en medio de la batalla, se forjaba una leyenda. Los primeros rayos del alba iluminaron el cielo. La batalla había terminado. Garra y su pandilla se habían ido, ahuyentados por la ferocidad de Sombra y los demás animales. El parque era un desastre de pelo y sangre, pero era suyo. Habían ganado. Ya día. Sombra se paró en el centro, herido pero vivo. Miró a los otros animales, sus rostros eran una mezcla de agotamiento y triunfo. Habían luchado juntos, habían ganado juntos, los había protegido. Era su guardián. La vida volvió a la normalidad. El parque estaba en paz de nuevo. Los animales jugaban y cazaban sin miedo. Sombra seguía siendo su guardián, siempre atento a cualquier señal de peligro. Era un héroe, una leyenda susurrada en el viento.
El callejero de ojos color esmeralda, el guardián de la noche. Ronronea suavemente. Era el protector, el que se interponía entre la oscuridad y la luz. Y siempre lo sería. La noche era suya. Y la mantendría a salvo.